To subscribe is free. Can see seh yuh chink and feisty, yuh know. Uh-huh. A nuh chink, a stink and feisty. Weh Pinky do? 'Cause she a talk seh yuh and him used to do road. And mi cyaan stop yuh from do road if yuh waan do road. Mi nuh like dem. Mi haffi tell yuh something before wi go inna di house. Wah dat? Mi nuh ready fi go in deh so yet because mi nuh trust da gyal deh. Yuh thinking? Yeah. A memba, yuh know, dem always seh, di reason why di streets have a sidewalk, because di streets is not for everybody. But fi mi, mi can tell yuh seh mi try di sidewalk and it's not fi mi. It's alright. Yeah, den yuh nuh haffi gwaan weh yuh a go. Tek up yuh one bag. Yuh not even have clothes. It's alright. Gwaan through door. Gwaan, come out. Gweh. Daddy nuh lock. Him can come back in here. Yeah, so dis mi deh defend him money. Yuh subscribe yet?